Koj nyob tsis taus koj mus, ob tug koj mus koj, khiav mus kuv yuav mus. Tus tub tsis quaj. Pog laus, cug me ntsis mas. Koj los nrog kuv puag me nyuam es kuv thiaj npaj yeej khaub ncaws mas. Muaj dab nyuag me nyuam ntawm koj xwb koj puag tsis tau los? Cug me ntsis. Tau tam sim no. Thauj, npaj tau lawm mus. Koj yuav nrog kuv mus noj tshoob es koj hnav tib tug zoo li koj. Es kuv npaj npaj tag kis tas no koj twb tsis nrog kuv puag me nyuam, kuv npaj tau li no xwb ne. Koj muaj rab nyuag me nyuam hauv plab, rab nyuag me nyuam ntawm no xwb khwv khwv koj, koj npaj tsis tau los? Koj txiv, npaj ib tag kis tas no npaj twb tsis tau li cas ces npaj tau li no xwb, lam mus li no. Lam mus dab tsi mas lam mus. Koj ntsia koj tej khaub ncaws ntawm no na, cuag li 10 hnub koj twb tsis ntxhua na, tsw ntxhiab li tsw ntxhiab, koj cas nrog kuv mus? Koj txiv, twb tsis muaj lawm thiaj lam hnav ces no xwb mas. Es koj cev khaub ncaws thaum wb nyuam sim yuav kuv yuav rau koj ne, dua twg lawm, nyuam qhuav los xya yim lub xyoo li xwb na. Es twb yuav cev no mas koj txiv. Ua cas koj tsis txuag no? Es twb hnav xya yim xyoo tas no lawm thiaj qub qub lawm mas. Kuv ntsia koj mas tsis txuag khaub ncaws ib nyuag me ntsis, koj tej khaub ncaws ntawm no qias ntsuav nyob koj cas nrog kuv mus, tej rab na ceb muag zeem nyob ni koj cas nrog kuv mus thiab. Ab koj txiv, kuv lub ntsej muag no tau dub li no los koj twb tsis yuav tshuaj rau kuv tham ne. Koj tus kheej koj twb tsis tu na, tej tus qias ntsuav li koj na, koj tseem hais tias kuv tsis yuav tshuaj rau koj no thiab. Kav liam os koj txiv, tsis txhob hais ntau lawm, wb mus tsam li li os. Tso kuv, koj xav tias ntshe koj yuav los nrog kuv mus ne puas yog? Coj koj mus koj paub tias kuv txaj muag rau kuv tej phooj ywg thiab kuv tej qub hluas nkauj npaum li cas na. Koj txiv, es koj tej phooj ywg thiab koj tej qub hluas nkauj tsis muaj nqis rau kuv thiab los? Muaj nqis tshaj koj mos, koj tsheej tus qab hau dab tsi rau kuv? Koj txiv, cas koj siab phem luaj, koj hais tau tej lus li koj rau kuv na. Kuv hais li cas los nyob ntawm kuv, saib koj nyob puas tau, koj nyob tsis tau koj mus, ob tug koj mus koj, khiav mus kuv yuav mus. Koj paub tau, koj tib tus qias ntsuav zoo li koj, koj nyob twj tsev na, koj tseem kwv koj ob yag txha tuaj txog tom tsev tshoob thiab mas kuv xa koj txha dam daum na. Thauj! Tus tod yog leej twg? Mob mob tso koj niam, mob mob. Kuv tsis tso li, kuv yuav coj koj mus hlais xwb thiaj tas. Koj niam, mob mob. Ua li ces wb hais li no xwb na, ib pliag kuv mam tuaj ntsib koj. Thauj! Dab tsi na? Ces hnub no koj hnav tshiab luaj na. Kuv muaj hauj lwm kuv yuav mus. Koj hnav li koj, koj tsis nrog kuv mus qoob los? Hnub no kuv tsis khoom na, koj kav tsij npaj koj mus koj xwb na. Es koj nrog leej twg tham na? Kuv nrog phooj ywg tham xwb, kuv nws qhia hauv paus hauv ntsis rau koj tag nrho los. Thaum no mas yeej yog muaj hluas nkauj xwb tiag mas. Kuv ua txuj dag hais tias kuv mus ua qoob no, kuv mam raws nws qab mus saib. Tus hlub, koj twb tuaj tos kuv ntev mas. Tus hlub, koj tuaj qeeb ob feeb, koj yuav tsum muab 200 rau kuv na. 200 rau koj? 200 xwb mas tsis txhawj li os, peb tej no nyiaj tsis txhawj li na. Muab 250 rau koj kiag. Ua tsaug tus hlub. Tus hlub, thaum twg koj thiaj tuaj coj kuv mus nrog koj nyob na? Kuv niag pog thaub laus tsev, kuv twb nrauj tsis tau los ne, saib koj puas kam peb nyob peb tus ua ke xwb. Kam mas tus hlub, tab sis koj yuav tsum hlub kuv dua nws lawm. Koj yog tus los tom qab mas kuv yeej hlub koj tshaj na. Os, niag txiv dev ntawd tuaj tham hluas nkauj tod tiag sav. Kuv mam li mus muab nws qhia kiag soj. Tus hlub, twb los ob peb hnub thiaj sib ntsib es koj muab rau kuv yog? Yog kuv muab rau koj no yuav tsum 1000 lawm. 1000? Ua li mas ib pliag tiav hauj lwm kuv mam muab koj na. Thauj! Tus tod yog leej twg? Koj twb pom ne, yog hluas nkauj tiag. Os, nim tau kuv coj koj mus ua teb, koj tsis kam mus, yog koj tuaj nyiag tham hluas nkauj xwb mas yog os. Tiag, kuv tham hluas nkauj tiag. Koj tsum paub tias koj zoo li cov mov nws twb qub na, kuv tsis xav noj na. Koj txiv, cas koj siab phem tau li koj rau kuv no? Phem tsis phem los yog kuv na, koj nyob tau ces nyob, koj nyob tsis tau koj mus, twg koj mus koj. Yog koj yuav ntiab kuv mus no, koj yuav tsum muab koj tej me nyuam ntsa rov qab rau kuv plab tso kuv mam li mus. Tej me nyuam ntawd koj xyov puas yog kuv cov? Koj txiv, Koj tuaj nrhiav poj laib na, koj tseem hais tias tej me nyuam tsis yog koj li thiab puas yog? Kuv yuav muab txiav kiag pov tseg. Koj niam, mob mob tso koj niam, mob mob. Kuv tsis tso li, kuv yuav coj koj mus hlais xwb tiag cas. Koj niam, mob mob, mob mob. Niam thov, koj niam mob mob. Tsis tau thov, yuav coj koj mus txiav xwb thiaj zoo kuv lub siab. Mob mob koj niam, mob mob, mob mob.